poriborton da khlai sinai. Hoito chwng kanmung kwtal, chumung kwtal, dress nahaka hwnkhe tei kisa chehara juda khai nugo. Abo hai da khainai. Hwnkhe tini oro Jisu samani khe tongmung kwtal hinwi sao, tongmung. Tongmung no se sao do, tongmung. A tongmung Jisuni tongmung, Jisuno poito khlainai rok, mane Khristian ni tongmung bahai, abono se tini First Peter songno tini a koktwma bwsako sinani nango. Je tongmung kwtal hwnwi Khristo borok wngwi phaikha ba, Khristo borok wngwi satokjakha ba, norok bo abo haino uansugwi kha rak di hinwi sao. Khristo, Jisu Khristo to bo thik borok, borok hai kheno achai phaikha na, Mariam ni oktwi khlaiwi, bo borok hisabe no o swngcharo achai phaikha. Borok achaima hai kheno achai bo phaikha. Phiya ba bo borok hai kheno achai phaikha. Tei abo hai khe borok hai kheno bo satokjakha. Phiya satokjakmani bisingo bo hai satokjakma hai kebo satokjakya. Ero iko oro sao srai srai. Khristo borok wngwi satokjakha ba, norok bo abo haino uansugwi kha rak di. Jisu Khristo jemon borok wngwi bo satokjakha ba, chwng a Jisuni choritro, Jisuni tongmungno naharwi abono se norok swrwng di hinwi sao. Borokno naharwi ya, chwng borokno naharwi swrwngkha hwnkhe chwng tamo hwnwi yapri kaslenai, poridan koro hinwi samani. Hingke chwng abono Jisuno jemon chwng rino chumma hai, Jisuni tongmungno bo chwng ma chumnai da, Jisuno naharwi chwng ma swrwngnai. Jisu sabo tamo, bono naharwi se chwng ma swrwngthai. Khristian jibono borokno naharwi chwng chumna kok kwrwi. Borokno naharwi, borokni tongmungno naharwi chwng Khristian wngna kok kwrwi. Aboni bagwi kwbangma bororok je Khristianni beboharno naharwi Khristian habo, ba Khristianni rwchapmungno hamjagwi Khristian habo, Khristianni kokthaino hamjagwi Khristian habo. Podre pod obo hai khe borok Jisuni thani o phainai tongo. Hoito Khristianrokni jeta tongmung poitono naharwi bo Khristian hapnairok tongo. Hingke Christian rok Christmas o hingke borok tongthotok khlai Jisuno lob laio, suri laio, nwnglaiya, chalaiya, abo hai Kaitorno borok borom rio, abono naharwi bo borok swrwngo. Hingke abo bagwino chwngno Jisu samani hingke norok bo abo haino uansugwi kha rak di hinwi sao iko. Satokjaknai borok bo tei sumsok bai gwdalya. Satokjaknai borok bo Jisu Khristo bo chini bagwi je satokjakha na, bo sumsok bai da gwdal ba, bo sumsok bai gwdalya kono dino. Phiya ba bono Calvary cross saka bo bwthana phuru bo, bono podre pod sumsok bai bul majra riwi bono bwtharnani chengkha. Majra kwrwino no majra phunugwi, bini chaya kwrwino no bono chaya hwnwi, abo hai khe hamya, hamya bai dalokna naikha bono, hamya bai dalogwi. Phiya ba Jisuno siniya, Jisuno suriya, bono yachakya, abo borok Jisu tamo saimaya. Abono poito kwrwi. Hingke a poito kwrwi haino chwngbo salsa tongwi phaikha bwle na, bono manya phuru chwngbo o poito kwrwi rok tongma haino chwngbo salsa tongwi phaikha hinwi sao iko. Poito kwrwi rok tongma hai khe norok swkango kwbangmano tongkha, norok sak tongthok twino tongkha, sak tongthok twino tonglaikha na, sak busu twino tonglaikha. Hingke iko sak moto twino tonglaikha, borok mwnwisu sak moto twino tonglaio, je muchungma twino chwng tonglaikha. Kaitorno manya phuru bo. Tei podre pod chuak nwngwi jurang waija laikha hinwi sao. Chuak nwngwi bo jurang waija lai borok rok ha. Borok rok chuak nwng hwnkhe jeswk kaham se bowa se kok sa pho.